Hola, bienvenidos. Hoy mostraremos unos personajes. Hola, soy Ositín y tengo un arma guardada. Chicos, me encontraron tiradito en el piso, ¿no? Sí, yo soy Dos Ojitos y tengo dos armas. Hola chicos, yo soy Osito y soy de los más fuertes. Hola chicos, yo soy Huevitizen y soy el más poderoso. Peleando, ¿no? Hola chicos, yo soy Ñoñito y soy de los más grandes.